meil kõigil aegalt tuleb ette äratundmisi ja mind praegu täiesti kindlalt on tabanud äratundmine, et see ei saa olla keegi muu kui Lauri Räpp, kelle Apollo lugejad valisid parima luuleraamatu autoriks. Ja mul on õigus, tõepoolest, Lauri Räpp on siin. Lauri, ole hea, palun, tule minu juurde. Tervist. Tervist ja palju õnne. Sinu raamat Lihtsate asjade tähtsus rahvaraamatu kirjastuselt on valitud Apollo lugejate poolt aasta parimaks luuleraamatuks. Suur tänu. Sa oled öelnud, et kõik tuleb ringiga tagasi. Kuidas algas sinu auhinnaring? Võibolla ta algas ikkagi sellest, et ma ükskord kirjutasin, võtsin julguse kokku ja kirjutasin esimese raamatu. Et kui ma poleks seda kirjutama hakkanud, siis ma ei oleks ka selle viiendaga auhinnani jõudnud. Kuigi ega see auhinna saamine mul siia maani on selline, ta võtab ikka väga sõnatuks. Minu meelest sa ei ole normaalne inimene, sest normaalsed inimesed istuvad internetis selleks, et tülitseda ja vaielda võõraste inimestega poliitika ja meditsiini teemadel. Sina internetis käid küll, aga sa ei tülitse kellegagi. Ma olen jah võtnud sellise hoiaku, et ma räägin just nimelt sellepärast, et tülitsemist ja muud vahtu ja jama on nii palju, et miks mitte siis proovida headusega. Kas hea olla on keeruline? Eks ta mõnes mõttes on, et see kõlabki veidrat, et mõnes mõttes see hea olemine tekitab ka paraku vaenlasi. Mitte küll palju õnneks, et suur osa ikkagi on sõbrad. No ma arvan, et hea inimene, rõõmus inimene loomulikult tekitab tuske nendes inimestes, kelle need kvaliteed on puudu, aga minu meelest sinu raamatu suur väärtus on just nimelt see, et sa ilma peale tükkiva pinda käimiseta näitad inimestele, et on võimalik olla hea, on võimalik olla lahke, on võimalik olla kena. Sinu raamatu pealkiri on lihtsalt asjade tähtsus. Mis on see kõige tähtsam lihtne asi? Inimesed ja siis kõige lähedasemad inimesed. Et ilma inimest, et ta isegi see sama see auhind, et kui ma saaks selle ise endale ainult ja kui mul poleks kõrval inimesi, kes nagu kaasa ei elaks ja kellega mul seda rõõmu poleks jagada, siis ei oleks mitte midagi. Et lihtsalt inimesed ja oma inimesed. Kuidas sinu loominguline tee algas? Kas sa kõigepealt hakkasid luuletama ja siis läksid Instagrami või sa olid juba sotsiaalmeedias ja siis hakkasid luuletama? Oi, see luuletamine tuli palju hiljem, et päris looming algas ikkagi üldse ühest reisikirjast, mille üle ma väga uhke ei olegi, aga ma ei oska nüüd kirjutada ennem, et kuskilt tuleb alustada, et ega nii see läks. Ja. Aga luuletamisega oli küll niimoodi, et ma ütlen kohe, et ma ei tea luuletamisest mitte midagi, ma kirjutan sisetunde põhjal mingisugused oma mõtted ja tekste ja nähtud asju, aga pigem ma lihtsalt huvi pärast jah, proovisin Instagramis, et ma kirjutan mingisugused riimid ja vaatan, mis saab. Ja mis sai? No, esimene hetk oli see, et kõik isegi mõni sõber ütles, et sa oled päris lolliks täinud, et tahad poidiks, luuletaks hakata, et kuhu see kõlbab, mis sa teed sellega, et milleks, et kus sul piildik ei ole ja täna muidugi seda ei mäleta enam, et ei mina ei ole öelnud. Aga sealt ta kuidagi läks ja kasvas ja kuidagi tekisid need mõtted ja siis ma proovisin erinevaid vorme seal, et ja aforisme kui riimi ja kuigi ma ei tea ikkagi, Ma ei ole kindlasti luuletaja, et kohe kindlasti mitte, et seda enam veider on see auhind heas mõttes. Kui oluline sinu jaoks on lugejate tagasiside? Ikka on. Ütleme siis niimoodi, et see tagasiside on oluline eriti inimestelt, kes mitte ainult ei loe raamatuid, aga kes mulle ka korda lähevad ehk loevad. Et loomulikult on ja samas ma ei võta ka kriitikat kuidagi, kui see kriitika on aus ja konstruktiivne jumala eest. Mul ei ole selle vastu ka mitte midagi. Ma tean, et sa oled tohutult populaarne. Ma näen oma sõpru ja oma tuttavaid, oma sõprede sõpru ja tuttavaid ja nende sõpru ja tuttavaid jagamas sinu tekste. Ja ma arvan, et sa saad väga palju lugejate kirju tagasisidet, rääkimata nendest emotikonidest, mis nii kui nii tuled. Kas sa jõuad ka vastata kõikidele inimestele, kes siin tänavad, tervitavad, tahavad midagi kena öelda? No, mul on niimoodi, et ma ikkagi vähemalt, kui ma muud ei tee, siis ma nii öelda laigin, et kuigi üldse kui rääkida Instagramist ja sotsiaalmeediast, et ma olen hea selles mõttes postitaja, aga ise ma kasutan seda kehvasti, et ma ei veeda seal tunde ega päevi, aga ma tegelikult ei seda uudisvoo kui lasenda silmest läbi. Aga ma ikkagi jah, ma üritan vastata ja tegelikult on seal ka päris... Sellest võiks eraldi raamatu kirjutada, mis mulle kõik on sinna kirjutatud. Ma arvan, et seda raamatut me ootame kõik, sest et sotsiaalmeedia on loomulik osa meie elust ja meie igapäevasest suhtlemisest.
ma ei hakka küsima, mis on sinu järgmine raamat, sest sa tõenäoliselt ei ütle mulle seda. Sa salgad seda. Ja ma ei tea isegi, et mul on tegelikult on mingisugused sellised teistsugused kirjutamisega seotud projektid, et sügisel peaks tulema välja üks lastenäidend, mille ma kirjutsin. Miks teater? Kus see tuleb? Miks teater? Kristo Toots lavastab selle. Et see on niisugune korralik jant, et hoopis midagi teistsugust jälle. Väga huvitav. Ma ei ole nagu ühes sandis kinni, et ma teen üksid asju, mis siin tulevad. Ja. Teadle, ma arvan, et meil juttu oleks pikemalt. Ja. See minu kohtumine sinuga on täna esmakordne ja see on äärmiselt minu jaoks põnev ja silmaringeli laiendav. Hästi tore on tuttavaks saada. Ma arvan, me kohtume kunagi jälle, räägime pikemalt. Kindlasti. Aga praegu ma tänan sind selle raamatu eest. Ma soovin sulle palju õnne ja edu. Suur tänu. Aitäh. Lauri Räpp, Taavide Härrad.